Warama singcha mangle kasai phaikya tir juar muthungnai rok romjangnani nangkha tipra sak khorok tam Bajalbari naimathang khorni osi jogol tiprani chaitung mungbai o khorok tam tipra sarokno romui mankha tei logiu mankha 32,000 rang marino khoboi mobile abono romui phunungmani bagai tirpra haste gnangai obaken tir juar muthungnai rokno turuk khlaiei tabuk muthaknani chaitok jak Khorokam sini area wo tirthangai rok kwbangma tongmani kintu abok dil romjangma bagui kisa komekha borok sob somoi no police lama rok guard dei tono abon bagui ang borok no romaiya belai no chesta khayo haifano romaiya tinikhai ang ani thanani staff rok no civil dress bai rohorka rohore bazar borok guard dei tongkha naisomui tongkha bini pore ang thani khobor paikya je thangai rok tongo sar hini a khobor manma loge nangani staff tai officer ani je thanani joto staff tongmani abono gari bai tlangoi hangai ang borno romoi tubuka uila kaisa jengmoni thangka bogabil bazaro romkha bishesh deborma jumiani bono romkha bin loge je ti number thangnai paper rok rang rok binoro prai 2,500 rang ang mangkha bini pore aro ni tege ani dol borok ani staff sahorka sar Ratanpur bazaro bo thungui tongo hnei Ratanpur bazaro thangai Kumud Deborma bai Romesh Deborma no alada jagani boro dujonani bo romkha Kumud Deborma ni yago prai 19,500 rang mangkha thungnai manui soho tai Romesh ni aro 10,000 10,500 moto bini aro bo mangkha khorok fatamno romkha romoi boroni aro sungtubukha jeta Gambling Act no tui borong no ang arrest khaikya 12 TG Act section no khaikya borok khorok ta minimum rang prai 31,000 32,000 moto rang mangkha sis khaikyang si borong no to jehetu amo available no phangno tangbe suitable bailar phaikyang khe tangrinai rang tai je thangnai materials no kang sis khaiya bo kurang rohnai